Ubutabane manje ngoba ngibhekisela ngabantu mangibhizi ngenza ubutabane la amele ngiyeka amampela manje impilo yobutabane ingifake enyakanyakeni. Hayibo bafowethu, ngithule nginwayile islave. Hayibo bafowethu, umfana simphendula ixhegu. Yile fashion yenza abakhalo sisi bethe. Nginyusa ibhlukwe kuvela iqakala ngifasa amateki. Ngisefidini kudlala idayimane ngiwinisa iqembu. Unumber 10 ngidlala i-full time angilithatha ikhefu. Obabakho, obabakho. Wasoyibheka ifensi bovu ngotomato. Hawe mngani. Hamba kanjani lapho kwani? Phile yami. Eish. Indaba yokuthi yabona ngisayithandi mina. Awusayithandi indaba yobutabane? Baba nayo uyakwata ubaba uthi ngiye. Mana mfethu ukhala ngani kahle kahle? Ngisafuna ukuba ikini. Sukuma phela sukuma uhlale kahle. Akungabe ngihlukumeze phela indaba yokuba ikini. Ubaba uyangishaya, ungishaya futhi ngihlonipha baba. Into yokuthi abane ngiyeyeka. Ngiyakuzwa ukuthi ukhola ngale ndaba yetabane lena. Nami lento yobutabane nje iyangihlukumeza. Ingihlukumeza kakhulu. Sihayela amanye amadresi abantu ngokwethu. Ubhekona into le. Umfana uzanza umntombazane into enjani leyo? Onayo udipiti. Onayo ingqondo. Enjani? Yeke ishiya zamabhibhi wena. Lento yobutabane kumele siyeke mzala wami. Ngilahlekelwe intombazane. Nayo lento yobutabane le. Icherama ayisangifuni yazi ukuthi mina senginguye. Yabona sengiyisitabane sengigqoka amaroji noJehova. uNkulunkulu wakudala wena waba nesende. Wena usufuna ukuyishintsha le nto leyo. Usufuna ukuyishintsha le nto leyo wena. Mina mfana usubayelani mina isende. Yazi inkinga ukupha mzala. Mina ngishayiwe mina kabi yabi. Ngishayiwe. Kancane kodwa. Omunye umfana nje wanginika u-one wakhe. Hayi amanqoko mzala wami amanqoko uyazi. Asithi shiye la ezansi kabi yami. Leyo butabana siyiyeka manje. Enough is enough. Shiye phansi. Simele siyishiye lefana lento lena. Sambeni kabi yami hey. Sifethu umuthi, oyi-country yonke thina siyisa umuthi. Ungabheke emuva mba.